kúrò lẹ́ mà. ẹ ṣe mà ẹ kú iṣẹ́. ẹ ṣe ẹ jọ ẹ bá parí òwe yìí. gbogbo ẹni tó dijú. ojú ń dùn nìyẹn kò ríran ni. ojú ń dùn ni kò ríran. ẹ bá parí òwe yìí. gbogbo ẹni tó dijú. kò lajú ni kò ṣe ríran. kò lajú ni kò. God have mercy upon us. Ẹ kúrò lẹ́ sà. Yes ma, ẹ jọ kí lórúkọ yín. Ọpẹ́yẹmí. Ó dà, ẹ jọ bá parí òwe yìí. Ok, mo gbọ́ o. Gbogbo ẹni tó dijú. Gbogbo ẹ̀ náà kọ́ ló máa là á. Gbogbo ẹ̀ kọ́ ló máa là á. Bẹ́ẹ̀ni. Ẹ kúrò lẹ́ o. Ẹ kúrò lẹ́ o. Ẹ jọ kí lórúkọ yín. Faruk lórúkọ mi. Alàgbà Faruk. Faruk lórúkọ. Ẹ jọ bá wa gangan. Ó pọ̀. It's plenty. Ok, ẹ jọ bá wa parí òwe yìí. Gbogbo ẹni tó dijú. Bóyá yẹ̀pẹ̀ kó sí lójú. Bóyá yẹ̀pẹ̀ kó sí lójú. yẹ̀pẹ̀ kó sí lójú ni. Oh my God! Wow! Kúrò lẹ́ o. Ẹ̀rà. Ẹ ṣeun. Ẹ̀rà sọ. Kí lorúkọ yín? Orúkọ tèmi ni Ọláyínká. Ọláyínká, mo láì torúkọ yín o. Ẹ jọ bá wa parí òwe yìí. Okay. Gbogbo ẹni tó dijú. Gbogbo ẹni tó dijú. Ló máa lajú. Ló máa lajú. Ló máa lajú. Ló máa lajú. Ẹ kúrò lẹ́ mà. Ẹ kúrò lẹ́ sà o. Ẹ jọ kí ni orúkọ yín sí. Ẹ jọ bá parí òwe yìí. Gbogbo ẹni tó ń dijú. Gbogbo ẹni tó dijú. kò ríran ni. Kò ríran ni. Ẹ kúrò lẹ́ Ẹ mà. kúrò lẹ́ o. Yes ma. Ẹ jọ kí ni orúkọ yín Mrs. Fíẹ̀bí ni. Ẹ káàbọ̀ mà. Ẹ jọ ẹ bá parí òwe yìí. Gbogbo ẹni tó dijú. Ó lajú náà ni. Ó lajú náà ni. Ẹ káàsán. Ẹ káàsán. Ẹ jọ kí lorúkọ yín. Orúkọ mi ni Ọ̀gbẹ́ni Adébọ́lá Olúwafẹ́mi. Ọ̀gbẹ́ni Olúwafẹ́mi. Ẹ jọ bá parí òwe yìí. Gbogbo ẹni tó dijú. Gbogbo ẹni tó dijú. Gbogbo ẹni tó dijú. Ẹ jọ bá sọ̀rọ̀ sókè díẹ̀. Gbogbo ẹni tó dijú. Gbogbo ẹni tó dijú kó lajú. Kó lajú. Kó lajú. Ẹ jọ bá sọ̀rọ̀ sókè. Orúkọ yín sà. Orúkọ mi ni Gbẹ̀ngà. Ọ̀gbẹ́ni Gbẹ̀ngà Olúwakẹ́mi. Ó dà ẹ jọ bá parí òwe yìí. Gbogbo ẹni tó dijú. Ó lè jẹ́ pé wọ́n fẹ́ réyàn tó fẹ́ kọjá. Ẹ kúrò lẹ́wà. Ẹ jọ ẹ bá parí òwe yìí. Gbogbo ẹni tó dijú. Kò lajú ni kò ṣe ríran. Kò lajú ní kò ṣe ríran. Ẹ kúrò lẹ́sà. Ẹ kúrò lẹ́ mà, ẹ kúrò lẹ́ sà. Ọkùnrin. Ẹ kúrò lẹ́ sà. Ẹ ṣeun sà. Ẹ jọ ẹ bá parí òwe yìí. Gbogbo ẹni tó dijú. Kò lajú ni òṣèré ríran. Kò lajú ni òṣèré ríran. Ẹ jọ bá sọ̀rọ̀ sí kéde ẹ̀. Orúkọ mi ni Sọ̀dí. Orúkọ yín ni Mr. Sọ̀dí kẹ̀yìn alàgbà Sọ̀dí. Ẹ jọ bá parí òwe yìí. Gbogbo ẹni tó dijú. Bóyá yẹ̀pẹ̀ kó sí lójú. Bóyá yèèpẹ̀ kó sí lójú. Ẹ káàsán sà. Ẹ káàsán. Ẹ jọ kí lorúkọ yín. Orúkọ tèmi ni Matthew tí gbogbo yẹn wọ́n sì ní ìwáyà. Ó pọ̀. Ó pọ̀ pẹ́. Ok, ẹ jọ ẹ bá parí òwe yìí. Gbogbo ẹni tó dijú. Wọ́n dẹ̀ kú alájú. Gbogbo náà ló máa lajú. Ṣé owó náà ló máa lajú? Bẹ́ẹ̀ni. Bẹ́ẹ̀ni. Kí lorúkọ yín? Ẹ ló gbọ́. Ok. Ẹ jọ bá parí òwe yìí. Gbogbo ẹni tó dijú. Ẹ bá parí ẹ̀. Gbogbo ẹni tó dijú. Gbogbo ẹni tó dijú. Gbogbo ẹni tó dijú. Ojú ń dùn ọ́. Lójú ẹni. Gbogbo ẹni tó dijú. Ọmọ gbàdúrà ni. Láì ṣe rúgà. God have mercy upon us. Kúrò lẹ́wọ̀n. Ẹ jọ kí lorúkọ yín ẹ bá sọ̀rọ̀ sí kéde ẹ̀. Ọlámídé. Ọlámídé Bàdó. Parẹ́. Ó pọ̀. Ok, ẹ bá parí òwe yìí. Gbogbo ẹni tó dijú. Wọ́n try láti tọrọ owó. Wọ́n ń try láti tọrọ owó.
pẹ́yìn náà rẹ́rìn mo rí pẹ́yìn náà rẹ́rìn mo rí pẹ́yìn náà rẹ́rìn bá a ṣe wá rẹ́rìn ẹ jẹ́ ká máa fi kọ́gbọ́n ẹ jẹ́ àjọ parí òwe yìí gbogbo ẹni tó dijú kọ́ ló ń sùn gbogbo ẹni tó lajú kọ́ ló ń ríran òwe lẹ́ṣin ọ̀rọ̀ ọ̀rọ̀ sí lẹ́ṣin òwe bọ́rọ̀ bá sọnù òwe la fi ń wá ìran Yorùbá agbọ́n púpọ̀ ìtumọ̀ òwe yẹn ni wípé a gbọ́dọ̀ máa ṣèdájọ́ ẹnìkan torí ìwà kan tó wù tàbí torí nǹkan kan tó ṣe àmọ́ nǹkan tó lè fà á délẹ̀délẹ̀ ẹlòmíì tẹ́ ẹ máa rò pé bóyá torí ó hùwà kan bóyá nǹkan báyìí ló fà á ó lè má jẹ́ torí ẹ̀ òun ló jẹ́ pé gbogbo ẹni tó dijú kọ́ ló ń sùn tẹ́ bá rí ẹlòmíì tó ṣe bí ẹni tó dijú báyìí kò sún ó pe rọrọ ni gbogbo ẹni tó sì lajú kọ́ ló ríran ó ti jọ yé mi àti yín tèmi ti ń tòótọ́ ẹ subscribe sí Bembeyeke comedy bẹ́ẹ̀ ṣe ń wò yẹn ẹ tẹ notification bell option all ẹ wá share ẹ fáwọn ẹlòmíì ẹ jẹ́ kí n mọ̀ pé Bembeyeke comedy ó yàtọ̀ gbáà ẹ rẹ́rìn ẹ tún kọ́gbọ́n ni lóní Bembeyeke.